Es yapma boşuna, yıkacağız başına. Es yapma boşuna, yıkacağız başına. İşçi yıkacağız boşuna, yıkacağız başına. Sağ olun. Evet, avukatlar arkadaşlar, emeğe saygı. Emeğe saygı, pankartlar. Polis geliyor. Polis geliyor. Suya sokacakmış, hadi. Ama su sıksın, su sıksın, su. Su sıksın. Ha? Su mu sıkayım? Bak çantamı alacaksın. Ya çantandan bir şey yok. Nasıl ya? Toma geldi Toma. Daha biz çıkamıyoruz, onlar ne yapacak? Toma geldi bu sefer de Toma geldi. Aynen, hep böyle. Hayır. Bak dolu tankerlere yol ayrımına gelip Allah Allah. Çekiyor mu gibi? Kahrolsun sarı. Sarı kahrol sarı. Hayır. Değil. Hayır. Bayıldı mı yine ya? Merhabalar. Kamerayı alırken düşmeyin ya.
Teyze şuradan yürüyoruz. Ben de seni çekeyim şöyle. Bak. Kesiyor musun? Allah. Evet. Buraya bak. Serol'umun gazi olduğu yer. Ses de alıyor. Tamam bir daha gazi olma. Ne şehit de razı. Çekmem mi gülüm? Güzel. Güzel. Ama tehlikeli yer. Anlamam. Hangisine basacağız fotoğrafçı? Dur da çekin. Şöyle sakin bir yerden geçeriz ya. Sen keşif yap. Dur abi. Hafiften. Hafif. Biraz daha ara. Aman düşünmüyor ama. Yok düşünmüyor. Yok kayıtta hala. Abi bip var mı ya şeyinde ya? Çantanda. Yok. Bunlar böyle.